Corinth mite henga Paul lekhathot nina, bung 11, chang 1na pat chang 33 chan. Athupi: Paul chule solchah lhem ho. Chang 1. Kangolna themthema neina ngaithem leu chun kalung ahi. Ahin neina ngaithem sam nauve. Chang 2. Pathen tomla a nachung uva katomla ahi. Nungah theng banga Christa khutna kapeh theina dinguva, nangho inneipu khat seh Christa dinga katuh hol nahiuve. Chang 3. Ahivangin gul chun alep thol duhah a, Evi alheplhah bang chun, Christa lama nalungput dihnau le nathennau chu ijemtin suchavai get un nate, ti kakichai. Chang 4. Keihon athu kasei louvu Jesu achomdang khat thu ahung seija auma, ahiloule nachankhah ngailouvu lhagao chomdang changa auma, ahiloule najopkhah ngailouvu kipana thupha jop auma, ahile ama chu angaithem leu chun aphai. Chang 5. Ijeh inem itile keiman kahei, chuche solchah pipui chungnung ho chu imalam jousea kaphahlelna imacha aumpoi. Chang 6. Ahinla thuseija kalhahchom vangin, hetna lama chun kalhachom poi. Hiche hi keihon imalam jousea miho jouse lah a nangho henga kaphondoh u ahi. Chang 7. Ole, nangho choisanga naumna dinguva, keima kakisuhnema lobeija nangho Pathen thupha kahil u hi achonse a kahim. Chang 8. Nangho kinbolna dinga houbung dangdang kachoma lo kasan ahi. Chang 9. Chule nangho koma kaum laisen, kalhahsamna aum jongle, koima dinga gihsatna hilouhel kahi. Ajeh chu Makedonia a konin sopiho ahungun, kangaichat chengse ahung subulhit tauve. Chule imalam jousea nangho gihsatsah louna dinga kihongdoh jing kahin, kihongdoh jing ding kahi. Chang 10. Christa thutah keija umna chu Akaia gamkol sunga kakisonna chu koiman eikhahtan thei ponte. Chang 11. Ijeh ham nangho kangailut lou jeh ham? Pathen in ahenai. Chang 12. Ahinla agomkom holte ho chu akisonnau chu keiho tobang bang ahung hitheina dinguva, agomkom atohkhah dingu chu kasuhhai theina dinga kabol hi kabol jom jing ding ahi. Chang 13. Ijeh inem itile chutobang miho chu solchah lhem ahiuve. Duha bola milhem lha natong ahiuve. Amaho Christa solchah ho lima kisema ahiuve. Chang 14. Hichu thu kidang ahipoi. Ajeh chu Satan amatah jengin jong avah avah vantil mel aput ji ahi. Chang 15. Chuti chu ahin, alhacha hon chonphat lhacha ho mel aput chu thupi ahipoi. Ahivanga athilbol dungjui cheh a akichai niu hiding ahi. Athupi: Solchah khat ahijeh a Paul hesoh gentheina ho. Chang 16. Keiman kasei kit ahi, koiman lungthim beijin eingaito hih hen. Ahin nanghon neingaito tah jongleu chun, themkhat kakisonna thei beh dingin lungthim bei la in neilauvin. Chang 17. Hicheng kasei hi Pakai thuseija kasei hilouva, hiche kisonna hi gingcha a angol thusei banga kasei ahibouve. Chang 18. Mi tamtah tahsaphe lama akison jeh a kei jong kakison ding ahi. Chang 19. Nangho achinga nahi jeh uva lungthim beija kipah tah a nangaithem u ahi. Chang 20. Nasohchansah uva jong, nabah gam uva jong, galhinga naman uva jong, aham hoitho a jong, chule nangeipheu benga jong nangaithem u ahi. Hiche nahsah mona dungjuija chu kadoiju ti kaseidoh ahi. Chang 21. Ahivangin ilam ilam thua hile midang ngamna a chun mingol thuseija kasei ahi. Kei jong kangam e. Chang 22. Amaho Hebrew mi hiuvam? Kei jong kahi. Amaho Israel mite hiuvam? Kei jong kahi. Amaho Abraham chilhah hiuvam? Kei jong kahi. Chang 23. Amaho Christa lhacha hiuvam? Mingol thuseija kasei ahi. Keima kaha hi deh joi. Na hatoh gimin, songkul lut tamin, teptena kalvala kivoh tamin, thina thei setto tamin. Chang 24. Ngavei Juda hoa konin 40 a khat lhan eikijep min. Chang 25. Thumveina molin eikivon, khatvei songin eikisemin, thumveina kongkeh kathoh, jan khat le sun khat twi thuh laija kaum. Chang 26. Kakholjin lena a tamtah vei, luipi a setto, gucha michoma setto, kanam chanpite a kona setto, chidang namdang hoa kona setto, khopi sunga setto, gamthip dunga setto, twikhanglen a setto, sopi lhem ho lah a setto. Chang 27. Tohgim le hesoh gentheijin, hahjinga imu louva um lhoijin, gilkel dangchah thoin an ngola um lhoijin, khosih thoh ponsil louva umin, hicheng chu kaha hi dehna ahi. Chang 28. Hicheng vang chu chuti tante. Ahivangin apipen in, houbung chengse kangaitona hi niseh a eidelpha a ahi. Chang 29. Koi hatmona kahatmopi lou umam? Koi kiselhuhna a katompi lou umam? Chang 30. Kithang-at gu ahileng, kahatmona tamtah a hi kakithang-at ding kahi. Chang 31. Jou seilou kahi. Pakai Jesu Christa Pa le Pathen tonsot nunnom a chun ahenai. Chang 32. Damaska a lengpa Aretas noija gamvaipon, keima man dingin Damascus miho khopi chu angasah jeng ahi. Chang 33. Ahivangin bangkot homa bomin kulpanga eikhailhauvin akhutna konin kasohcha tan ahi. Corinth mite henga Paul lekhathot nina bung 11, chang 1 na pat chang 33 chan.